nganing pagkamuo na nangyari sa lungsod Sorsogon. Nganing duwang daraga, parehong magayon-gayon, solidad si Corazon. Ang duwang iniinabot ng pungaw, ang inibunindan naglakaw-lakaw. Nakakasungsing ng soltero, namuta ng pareho, kaya naglabo-labo. Ang ginibukang soltero, yung laksing solidad, ang prinsip Corazon nagnagbang sa bubon. May nganing pagkatakot, nganing pagkamo. Pagkalis ning 4 na taon, ang solidad ay maroon. Ang sa iyang nadilhensya, sa akin duldulon, ramo-ramo pang sipon. Kaya kamong mga daraga, maglikay-likay kamo, maglikay-likay kamo sa pagpailusyon. Para mayong aning duda, pagkasaldantik mo na. Kamumayo na ning matukuha, pagpasensyano na ining bida. Kung sa bagay may isura, ang tinog pa sa artista, pambahog sa buhaya. Pambahog sa buhaya.